लेट्स से मैगजीन एंड जर्नल्स. मैगजीन्स, डू यू नो मैगजीन्स? मैगजीन्स क्या होते हैं आपको पता है? जो एक रेगुलर इंटरवल में पब्लिश होते हैं वो क्या है? मैगजीन्स है. मैगजीन्स एंड जर्नल्स आर पीरियडिकल पब्लिकेशन. दिस कैटेगरी इंक्लूड पब्लिकेशन विच आर वीकली, बाई वीकली, मंथली, बाई मंथली, quarterly, 6 monthly, annual, etc. There are maybe some chronicles which are published at no fixed times. ये क्या है? जो रेगुलर इंटरवल में पब्लिश होते हैं वो क्या है? मैगजीन से. इसे हम पीरियडिकल्स भी बोलते हैं. ओके, जो वीकली, जो मंथली, 6 मंथ, एनुअल, वार्षिक, जो से हम 6 होते हैं पब्लिश होते हैं उसे क्या बोलते हैं? मैगजीन्स. मैगजीन्स आर टू टाइप्स. मैगजीन्स एंड जर्नल्स आर द टू टाइप्स ऑफ पीरियडिकल्स. पीरियडिकल ये क्या है? टू टाइप्स से. ओके, बाल शास्त्री जांबेकर स्टार्टेड द फर्स्ट मंथली मैगजीन. इट इज अ मेन पॉइंट. बाल शास्त्री जांबेकर फर्स्टली मंथली मैगजीन that is named Digdarshan. It is a first monthly magazine, Digdarshan. Among the periodicals, Pragati, now a defunct journal, was started in 1929 and edited by the Triambak Shankar Shezvalkar. He wrote the regularly in this historical journal of Maharashtra history and social movements. Currently, there are many periodicals devoted to Indian history. Marathi journals such as Bharatiya Itihas, Ami Sanskriti. It is a journals of Marathi. Okay, Marathi journals, Bharatiya Itihas and Ani Sanskriti. And Marathwada Itihas Parishad Patrika. It is a some example of periodicals. Let's see electronics or digital journal. Electronic और digital means web. जो अभी हम इसे बोलते हैं अर्लियर. वेब जो होता है वो क्या है? इलेक्ट्रॉनिक और डिजिटल जर्नलिज्म है. ओके, लेट्स सी इट. These are the ultra-modern periodicals form a part of electronic of digital journalism. History is a prime subject of interest for these periodicals. It is a main point. History is a prime subject for this periodical. Many web news portals, social media, web channels, YouTube, etc. make historical content available to the audience readers. You all know that what is YouTube, web channels, social media portals, web news portal. Now these are available in our mobile also. Okay, इसमें मेन सब्जेक्ट कौन है? क्या है? हिस्ट्री. हिस्ट्री इज अ प्राइम सब्जेक्ट ऑफ इंटरेस्ट ऑफ दिस periodicals. Okay, and it is practiced using ultra modern technology of computers. Let's see radio. You know that all. Radio. What is radio? Indian Broadcasting Company, IBC. That is radio. IBC, Indian Broadcasting Company, a private radio company, was the first one to broadcast daily programs. Later, the same company was taken over by the British government and named as Indian State Broadcasting Service. That is ISBS. On 8 June 1936, it was renamed as All India Radio. All of you heard that All India Radio. Okay, after independence, All India Radio become an internal part of Ministry of Information and Broadcasting, India. Initially, it broadcast governmental programs and scheme, and it was named as Akashvani, जो अभी तक चल रहा है. Okay, on the suggestion of the famous poet पंडित नरेंद्र शर्मा, जो अभी तक चल रहा है आकाशवाणी. आकाशवाणी broadcast various entertainment, awareness creating and liberty programs. It also broadcasts special programs for farmers, workers and youth and women. The विविध भारती. अगर आपने रेडियो सुना होगा तो ये विविध भारती अभी भी चल रहा है, जो उस टाइम से चल रहा था, जो अभी भी कंटिन्यूअस प्रोग्राम है. Programs are broadcasted in 24 regional language as well as 146 dialects of Indian language. Latterly, various new channels like Radio Mirchi are providing radio services.